Tala Fou I Tala Fou nei ale si ufonga le mua mai I Wellington e. O le tala mua. O le tula mai uni wha lave o wha ngai na ai ni kengi ni au penga malo si le tu malo le Bay of Plenty. O mafu ai ona se atu le ofisa le leo. E wha ngā nisi malo si anga fau wha le tu la fono. E sue ai masa ili ngai o ingai a afi ai kengi. I le tonu o le ai o Portuki wha pe ai ma whakatane. O le asa malo loa na nawhia le Labour Day sa tau fi ai le leo se ta male I le ai o tauranga. Se vaenga o le latu suenga I se whalavelave na manua ti ngai na I se tamaitai. Ina ua whana I se tangata lana ta male I o Portuki I le asa tona I taluai. O le vai asa o mua atu a o le iadi di mai lea whalavelave sa te whana ina I nisi ni wa whana anga iana I ni whale se tolu a toa ai ma seisi ta wale se tasi I le nuu lava le nei o Portuki. Ta ua mai le leo na ngau ia lea ta wale ai wha amatau e se li I se whana ta ngata I le tonu o le whale o se ainga. Wha ilo mai le sui te ita I le leo mo le vaenga o New Zealand le sa tini si nia ia Tristan Murray. Ua whaia nei se tusi sai wha apitoa I lalo le tu la fono le puipuinga o soringa tu la fono le ana pasia le tausanga le nei e whaingoina le tu la fono o le Criminal Activity Intervention Legislation Act lua fe luas fultolu ia pe o le kale I le whaapupu. O le nganga o le tu la fono le nei o le whaatanga ina leo e whaatino ia nisi sa ili linga mo sui a waio ni kengi a to ai mala tu ta male I taimi e tu lai mai ai ni lave whaape nei. O le masino a perila na amata whaamamaru mai le tu la fono le nei o se vaenga o fuafuanga a le malo e whaasanga I vevesi ma le mausoli tu la fono e tu lai mai pea e a fi ai kengi I le tonu o New Zealand nei. Na tula I mai se vevesi ona o se tulanga na lamati ai le saunga le mui le malai wa lele di tu malo Hawke's Bay I le taeau le sunga fua malo loa na nafi. Sa ta puni ai le malai wa lele ma ave se ma yei tangata whai ngā ruenga wha apea ma pāsese. Ta ua e wha apea na mau ai le tono le malai wa lele ia se a fi na masalumia o se tulanga I ono a whaina ma lamati ai tulanga o le saunga le mu o tangata. Sa mawe ona o atu I ai leo ma ta fi ai leo whale atu o nisi po o tangata I le tono le malai wa lele a o whanga solo sa I di linga suenga I le a fi e pei ona ta ua. O se teimi muli ane sa whapea ona toe de tala ai le malai wa lele nei mo ngā ruenga masani e ui ina e le I wha ai loi na mai e leo po a mea sa mau ai le tono le a fi le ana mau ai ma whai le wha ai unga o le tāpunia o le nei malai wa lele I le tūmalo o le Hawke's Bay. O a whaatalsanga ina e leo se wheso soani mai le mamanua le tunu u mo ni whaamtalanga e ono wheso soani le lātu sa ilinga o lo whai le teimi nei mo se li na lei lo mai Wellington nei le stofi na te nei. O le li o lo lei loa ingo ia ting kwo e tolus fulima tausanga o le soifua o lo ngata le wa ia I stasi ia te ia le taeau le stofi se furuiva o kitopa I le pitonu o Titai Bay. E na o lana ta wale le na maua le leo o lo tu I le wala o le Terrace Road I Titai Bay. Whailo mai le leo e folinga mai sa tofu le nei tangata I le Sami. Mai o lo whaatau sanga ina ia le leo le autotai ai mai se stasi na ono wa ia le nei tangata I vaenga e maasani o na tofu ai tangata mo whai ngā whaiva I ngā te whaleo Titai Bay ina whailo hatu pe a whai sa wa ai ai stasi ai o lo whaawo pea ia sa ilinga mo ia. I le Kapiti Coast o le ua whailo mai leo le ngol te mai ta I leo lo sa lia pe foi o masalomia na le loi le Sami I le po le astona I taluai. Whaalia leo o le te mai ta I o lo le loi ngo ia Michaela Lega luas furuiva te usanga o le soifua mai le nuu o taki mai o lo iai popo lenga o leo I lona saonga le mu. Sa to e whaawau le sunga fua na whir sa ilinga mo ia I le Sami le sa au fi ai leo wha pele Coast Guard ma le Air Force a New Zealand ma pe ma le matanga luenga le si o manga peita ai e le I maua lava o ia.
O whamani mai le University of Canterbury mo tu sau te whape luas furu tau sanga le matua se tau le lea na tau fia mai leo ma ua whaia iei mo nianga I lona umia leo ni au penga e whaasa wha le tu la fono e ira tonu o se whale no nofo ai tau ma te inea onga wha alia leo o le wawao le stofi taruai na tu lai mai ai le nei mata upu e a fi aise tasi o talavou e nofo ai ira tonu o le whale le nei wha ingoina o le tupu anuku Hall of Residence o stasi o whale e no nofo ai tangata e a onga I le University of Canterbury e le iai se tangata na manua pe a whai nai ai sa ave se mai e le leoni utu tau a tō manisi a upenga ai le se whana na mawai tonu o le potu o lea li wai lima nei o le leo lea mata upu mai o le vai asa nei o le atula iai lea tau le lea ua molia I luma o le whaamsinonga wha tu malo I kalai tete O le lipoti lata mai le Pasifika ua iloha ai le si tia lea I le numele tolu po le Category 3 o le tūlanga o le malosi o le wha o le Terupika o Cyclone Lola le wanga I mali e ifo I le tu I mātu o Vanuatu mai o fofuaina e le tau na la vea ai le ai o Luganville lona nua lea o ai de tele o le nei tunu o Vanuatu I le aua uli o le so na amata mai na nafi o na la vea le vaenga o Vanuatu I ti munga mamafa mamatangi malolosi mai o fautua ina aitangata ina ia sauni mata pena ia lava mea tau mafa fa pea mea inu vai tau mafa ina ia nofo sauni fo I mole ave sea mai o I latou ai ngā pea fai e mana o mia o le manolosi o Savili o le whale nei o Lola e o atu I le se lau walu 5 kilomita I le itu la I le taimi nei ai o lo iai le popolenga I le sanga wha de tele ina pea ma o atu ai I le Category 4 I le vailuanga o le poa nā nei e tu sai o lipoti mai le ofisa wa ai tau I fiti wha ilo mai ua tā pena ina le malo Vanuatu wha pele komiti mo ngā luenga o wha le lave wha fusei ia ni nofuanga tu tonu e mawhai una sulu wha I ai tangata e o no wha lenga I na o lātou whale I le nei a wha malosi ua whaino mai fuafuanga mo le fausia leo se waia malosi fau o le a taatia I lalo le Sami e sanga whaale le iai fesa o ta inga te le wawave I le vaoni e tunu o umani territories e se furu mo le lua o le Pasifika o le vaenga amata o le nei ati na tele ua wha amatu I nā neai e le vaenga mo ati na e mawhi whaatau inga le malo Amerika le US Trade and Development Agency ia se whea ngainga I le whaalapo tonga tau so ta inga le malo tu valu e la tau te whaatino I naise suenga whaapi toa se feasibility study e tusa o lea wha moe moe ta ua mai whaapea o le nei waia la poa po o le cable tau whiso o ta inga o le a whaata oto I le lititai le vā o Guam ma Amerika Sāmoa o se mamau e tusa male se furu male 5 afe iwa se lau kilomita. Whaalia e se sui o le whaalabo tonga Amerika o lo tau la mua I Leopold Kalame a o ina mai ale nei ati na e o lona winga o le teimi mua lea o le a maua ai e tuwalu I eni fesota inga te le wawave e awala I se cable I lalo o le Sami. O le teimi nei o lo whaalangolango lea atunu o tuwalu I fesota inga whaawaya lesi. O le au fia I fesota inga e awala mai lea waia malosi fou I atunu e iai Amerika Samoa o le atu Kuki, Fiji, Guam o le atu Marisala whapea Micronesia, Nauru, Papua New Guinea, Samoa, le atu Solomona, whapea Tuvalu, Vanuatu, ma Uea, ma Futuna. O le tangata lena maliu I se tu unga o waawhaila a New Zealand I le whai unga le vai aso, o se whaia onga ua tu lata ona malo loli taia, mai se tasi o a onga maurunga I Aukilani. Whailoa alo ia nafi le pule onga o le Westlake Boys High o David Ferguson I mātua ia matamaiti a onga whapela tau e langolangoina I le neia onga le maliwai le Sfreile o le li whaia onga ingo ia Simon Smith a o whaanga solo ia le tu unga o whaawhaila e whaingoina o le Coastal Classic
ta wai le taia o le lifaya o le nei i le la au e ta ua o le boom le e ta au fio le pito i lalo le la o le wa fai lana iai mai na lave vea i fo i manisi seila se to o lua tupu le fa lave i le whangaloa o le Bay of Islands. O le tuunga wa fai la le nei le Coastal Classic se lau se fulma le 1 kilomita le mamao mai au kilani a ngaiane i Russell. O le so e whaiai se assembly whaabitoa le aonga le nei le West Lake Boys High e manatua ai le li whaiaonga ua maliu i lea whaalave lave. I ta alonga na manu malo le Silver Ferns New Zealand le ta alonga whaita wina lona wha i le wā male te mane Australia i aukilani ana nafi. Ai o le ta alonga 5 New Zealand i le 5 a Australia. O lona wha i leo ta alonga i le wā au lua mo le ipo le Constellation Cup, mai o le malo ai o New Zealand ua te tusa ai e ta i lua malo o au lua. Ta alonga mua sa whaia i Australia i le wā se te luai, na malo umai Australia, ai o le la ua manu malo uma fo i New Zealand, ta alonga i lua i sa whaia i nei. Peitai, ua se i Australia le ipo le Constellation Cup, na umia le Silver Ferns, ona Sāmoa mia e le Silver Ferns, ona malo i ni aise se fulufitu, i le ta alonga whai u lea i la so malo lo le Labor Day ana nafi. I la kapi liki o lea ua toi wha wopo le isi tolu tau sanga e ave aile li Australia o Andrew Webster ma whaia o ngaulu o le au o le Warriors se ia o atu i le whai ungo le tau sanga i lua awhi lua se furu walu. O le whai ungo le lua o lua lima e umai le whengainga e ave ai Webster ma whaia o ngau le Warriors peitai o lea ua ioe o ia e toe nofo mo le isi tolu tau sanga wha popo. O lona tau sanga mua lea sa i longa ona le lei ai le tau ma whai o le Warriors na o ai i le sua ngā fusi mo le taimi mua talu mai le tau sanga e lua awhi se fulu ma le valu. Ia o le whai unga le nā o Tala Fou.